¿Te despiertas con dolores de cabeza o de mandíbula? Podrías estar sufriendo de bruxismo. Descubre cómo podrías tratar esta condición y qué especialista te podría ayudar. El bruxismo es el hábito involuntario de apretar o rechinar los dientes y puede estar generado por el estrés o la ansiedad. El bruxismo lo puede tratar el especialista en nutrición oral. El tratamiento incluye el uso del protector bucal personalizado durante las noches para proteger los dientes. Además, la terapia de relajación y las técnicas para reducir el estrés van a poder mejorar los síntomas del bruxismo. Si sufres de bruxismo, no esperes más. Visítanos para recibir el tratamiento adecuado y mejorar tu calidad de vida.